Usoi tu a fine talofa. A talofa tu ni sunga presidente o tatu steak. Talofa tu sunga te tsai. E so fa tanto ri e su ke wiso. O te sai siava no. Sunga te tsai foi mo siava no sina mai. O te tuina te sa vali sa tuina mai a te tatou. O te natua umila ulau. Te rea tau sala de umila ngai mau me sau ila filau. Ole au tuma o mai kau inga fa peo mo. E ongo ia mo mau. E ongo muri mau o tato po kalama sa fai fitu ia sau lau. E ere ro mo natu o lava matsoe ia lau. Mo lava matsoe ia lau ngalanga e to tere matu muri mau. Ai ole ala sam ia tasi le sa tato ngalu lue mei nei. Le tala le upo e no sa. Ta talo fa tu e Yesu ke viso fa mai fa maruru tu se yo fia fa yesita ma story le titiranga e ka warm up pa la pala ai le ola ole kele ya ese story no ma ho fa ye fai e ta warm up pa la ola ai ino wo sa nei wo ko fitu wo no ye mo mau no mana tua le le tala le sala man tua presidente wa ye sau mai mo tu le ai ngol tsai manunu au ba be au wa e mai favor le ato sengi le au ngalo i lo au matanga ona i lo atu le e ato lo ai me le va ia te ia mana o fitai mai mai. O te ile wea ture ia tau, o lona tō fine o na whanua. Mai reo o na whanua, o i o le ia tau. Na whanua, whiala e usu seu iai le tai au pō le maluru. O i whamere le ia tau, o i o na whanua. O i maro, tau te iai. O te anga ia tui langi rea, i lau masia singa. Whapelo leo o le tala fesilia na whanua. Wā mai le whaiva le pō. Wā mai le whangotanga le pō. Mai le tala re atau, oi talo whae si o tō whini. E lea ngā le whaiva le pō. E tasi la wa rei au le whaiva le pō. Wā o le pō tasi la wa rei au. O rei au e tasi a. O le ata. Salo e tangata e ma sangi le i tautai. I malamalama rei a whai tere tautai. Tere malamalama. O rei au le ta o le ata. E ta ua ngā kala pe ala po turou. O te fia kai e te sala le i mafuanga, o ta ua tuare o mafuanga o whaia. Meira o li atau, ia e ui lava ina tasi. Ai la a watu i ave oe, tali e lau sua. Te anu mo e lau whinga malanga, ala wasi sing. Tali e lau sua. Anu leo o tu atu ia na whanua le ngatara. O se ia e pisu sini na au le lei. E vai le ia le ia lea. O se ia e mo mosi luna tino e au le lei. Mai matango fia, pai mo leo leo tala na whanua. Le a taua whaftei tele a, e ui lava ina tasi. Ai las. Hei whaingo le tala whanua. Le a taua, e i ua na tasi le ia leo e mai a, o le ata. Ai tasi, ai las. Le alai, le lua inei le tunu, ka kore upu lea. Tasi, ai las. Mafua mai fea, mafua mai le tana noanga le a taua, mana whanua. Ia o la tau na aitai.
Ai alu lai whainga mea ai inga te tai uma nono. O le mea whono lea. Ta maari i me lau. O le ata ata. No le sei au le lea. E leo winga o whai eri tala lea. Wahana o whai eri tala. Wa aue e maasangi i le mele whai la unga. Lo mai tau atula i eua. Rongo le leimo ni mau o tato saba. No whai eri tala lea. Wa tele mo ni mau o tatou na pasa nginga le fiafini na o leole le e tasi le sa vale o tatou mai e tasi o ia e lasi ma lasi le o mai e mo ni mau o le upu o te tala o le tala noanga e vai fa lunga piko lunga kusia e nosa o le mea le lanza tala noa i nosa sa ta talo i le atua manu mai le wa whaamangalo ina oe, ma whaamama ina oe, i lauta di tonu, ma lau whaatua tua, ia Yesu ke viso. Wa uma, wa rana se singa. Nā lau whaaka na whaapuri wingo le upu lea, e tasi le kako sa, vali le kako sa vai le ngai, ai wa lasi le au maia. Ni whaapere au, wa lava ma, koe iala au ngara nia fiafi, mo moni mau tu le mimo tātou. Ai ui lea, whaao ngā lo teipi, Ole mta upule e valu le tonu e nosa. Nea sa ua mai sunga te tai ole vaenga ngai tauna ngai ngai lau tanu. Upu e tolu te mrao e fia. Whama mawhai le fiafine. Wala vale mo tātou. Ole te talo. Tali tonu o le whatotua. Osi, whaama mai, o le tā ua i o le upule tala noa ti ei li maure. O lo tali tonu o lo tatu, tu ono whaata, tatalo. Whaama mai nai. Nei loa e se ngosa, e iai alanga nga sama. E le whapeo i o le perfeta ngai li loa lei, o lewa ngai lo e nosa. E iai alanga nga sala, o i o le tangata nga sala. Ai fai mai ai va kau me na makanga mai fai mo si a tau le upu e valu le le ir kala le aje no sale fai i vai ngai valu le ta no e no mai ai o tere i fa longo ia e le fa ali mai foi le ia tau le tino nei wa leva ai lo tari tonu ma o i lo patu atu i lo ta talo i ta male lang o i lo ai fa mama ina O le mea lea lea ole fia mana o le savali lea fiafi nei. E uti nāti a te oe, matu ina mai a te lea fiafi. Tātou te tonu, whaatua tua, ma le tatalo. Whaama mai nei tātou. Tātou tala noa ina mea o le paenga o le whaatino. I te tonu a inga. E iei mea tā ua i tonu a inga. I mātua. E mesa le mele tina. So ma fau ni le au. I le wingo le upu lea whaama maina. Ai to tono se a inga i se tina i aini mea ta to tino tono la inga tā ua e te ia. Po se ipu tulou. Po se ulo. Po se apa. Po se pō. Po se mea tā ua ia. Aha pia le tā ua te le pele le tina lea le mea lea. Ai latu la wa whaalea ngai na stangata. Pe o latu a le whaamama ina. A le pele lona loto. Latu leo tina le ua. Wa le fia fia. Wa whaanoa noa wa le fia fia wa oke. Tulou. Kia le oke on me tau. Nā lo le leo tina. O toi whailanga luenga i mele tā ua ia te ia. Lo tala noa le mea whaletino. E tau a whai nge whangale e tatou. Ona ia leo tina leo toi fulu le tu lo whaamama o te tonu o fafo ma ave toi solo mano ma teu whale le me tuai. Whai leo le malang tala. Aua lava ni toi whaonga ina i o tola uipu le mele me sine pele e tā ua te le ia tea. O tatou iai tonu tala le li o tatou iai tonu tala le li Yesu Keriso. Sele ma tā ua ia te tatou.
o me o tatou loto. E tere nofo e te ua e whatuatua. Le mea mua te tonu o lau tatalo. Te ringa, o le tatalo. O le ki mea na leo leo langa o te rata. O le tatalo. A whai le afiafi nei, a whai tere masani ni tatalo. Se me alo fo ile, se o mo o ni afiafi. O te sea te oe, le tā ua, ma le maa losi o le morita. O le tatalo, o le paua, o le paua le tonu lo ua langa o ia totas, o to tonu lo ua inga, o to tonu lo e kalesia, tonu lo, o se mea te iai. No maha fau ana iai, no maha fau i tuaina sau ninga ho iai, i tatalo, ele fa pea a ele tu lo fe na le langona mai le ali o lau tatalo o le tatalo o le ni tai beni e ki ka kalo i lo loso e se tatalo lo loso lo ala wa o mana tue pe e ke le so leo a le wa ma ho lo loso o le mia ta wa la i fingo le o lo tari tonu o lo fatu tua ya Yesu Keriso wa fa mai na lo minga i a oe ba tato yai i le leila lo langi fengu mi ai ma le alu lunga lo lalo wa ngasu wa tu lo le lo langi me le langi te mine e manga o mia e tato le tari tonu ma le tato tua e tato di Yesu Keriso. O le hao toi whautua ina i tātou mele o le talo. Ngā tō mawhau whauwha ia i tonu i le tina sa i tonu on malu malu. E tina sa i tonu on malu malu e te talo. Sa pāua le mea sa whai mai, ngā le memu na i ona la utu. I le iloa tangata mafu anga le talo te malang. A le te talo sa awa tina e lunga loto. O le mea manao ai. Tale mga memu e fa me le o fa fia poko sei moi o ye tina le nga sa mo li tong mo malu o nga bi ai memu po la muy po la ko mu a mai o la memu ye tu o tina le o la talo le tu ai a mai se fa la uti o me ya o ma fa o mo tu inga ele va pia ele se ia walu ke ko kuli se me ia lo me ka ka le ko kuli mai mo le ma talo e fa ya a ke ki vo ile wila tsa vale e popula o maka mai alu ni ai se me o mama o fa ile mau e te talo lo no e tire fa ka se ku ka ba se ku la o le ko kuli kilo me ka le e a mai o te talo e a mai tsono lo no sa lo ma fa fa e talo le te ma so sai ke kalo te malalang a fa e te tongu lo so ato mo lo fatto tu ya le Yesu Keriso fa mo ina oi fa manga lo ina oi fa mama ina oi o foi esse sala il ta uo me ro ta a o ei tono lo wa inga i Samoa le ma foi vinga ko lo fa ngau ke sa ai o le o te tala noa matina te sea te o te tā ua me le o te tala o lo ua langa i Samoa ina ua tu ana o maua mo lo grandchildren i Samoa le maafta ina o lo mafo o te kemio kia le o le skolu tolu le vea o na pia o le moe lo mafo fau o wala o lo le tu lo fa le ui ki sa fa lo lau te fai kau tau kusi ia peu susu sa pese o langa o ka pese o le mea mua e o mea tau temi lea o te talo o mo fo leo kilo lo fale ki lo ma fau lo fa ngau Samoa lo fa ngau kukuina lo fa ngau ma fau o te talo le li o kere ka kalo e fa peo ke ole aku ia la o me le fa ngau ni ku pese kele mu ka vale ai lo te talo le li te fa ftai
O te talo rele li i whawhi kai whamonianga. A whataire li i rau whamonianga i tono lo ai. Ko whiku lau whangau, ko walu lau grandchildren Samo. O mo umanga whaito o nua lau whana. O te talo rele li i o titi lau tu tono lo whale. Ma ngai o te lea lo whale, ma ngai o tono. E moe ai tono lo tono e tono whale. O whawhataire atua. Whataire atua au mai te au fia lo loto. E au mai te au lo unga lue ma lo si ndanga lue ngā reri. O au anu une e senei mei whaleasi. E ngā lue e tau whai tuli se lea o i tau whinga. Tonu e ui lama nao leise tina le ainga. Ai o te fia e ngā lue matalia i tau whinga matiu te tonu na tau ao. O whawhitaina le te maalangi. Tairu a mai o fia ia tau a mai o file mo. O mai se ainga le leia tau e se whanau. Ele o a peolo e se malau tala lei e ui lava e vai si taimi. Ai o la iai umala vai tonu o le tala lei. O le tele ngalo wa saita malalang. Se au talo le tu fa e fa ma ngalo ye la to fa ia umola to fi fa mo ni la to e anga le lei ma lo fa fo ia tsa. O le talo fa ni e ma tu te tsa. E uma ma penga. Le tele ke me ke kalo ai. E ke kalo o le fa ngani fa pia ke aisi ya. Ai o le taimi o lo talo. O te fa tai te malalang. Mai sele mai o fia ia te mo le fili. O lo o langa i tono tala lei o se o langa i le ustang ta mai ya o stanga te fia. O stanga te o la fia o i te na o se me te fia. Ai fai mere tala e no sa ina o ina la ngona o tali ina le il fa mano inga na nga sala. Ma ona vai inga mo se. Le talo le na loto fa tai te mai le la. I lona whati tōnu ngana whati tua. Mai reo nea. E ui lava ende te rei whaalongo ke roi kai. Ka laina a kakano e nosa. E uwhi te rei wa ai tino mai a tia. Ai o te tōnu lava i ati oi. Lea le tato te iei tōnu te mia tala lei. O le mea leo whaanga tato. O le te tōnu ngana whati tua. Tato te rei wa ai asi aso tato mai. O ia Yesu tato. O sa. Tatu te vai a Yesu. O mea ia tatu te whaalongo ai. O le tatu te whaalongo i a. I mea loa a mai ati tatu te taimar tatu te maarela. I ati tatu. Tatu te tari tonu ai. Lea lai ale o tatu la o ni tangata whaatua tua i tonu. La tatu hei tonu o tala leire li i a vei tatu o nia. Tatu te tari tonu. Ta talo. Ma te tatu whaatua tua. E whamanu e ina, i whamama ina i tātou, i a tātou wai. O i whini a tātou wai inga o i whaatangata, rātu langa i ai, o sori upura poto, po tūlanga pe ngā tātou wai inga whaatangata. Whaanga tātou te talo, tātou te talo sa langi, whama ngalo i tātou, mai a whamama i tātou. Ai a vea i a tātou unia lii, mani a whini o tamara langi, ne whia whamanu i a tātou, a o tātou ngā rulua i tātou, tono te tala lei. E tau tatu tā penga sa ungia i tātou mo le fio whaalua mai o leri. Pau alo le me tau, tau na tā ungi le tātou tā penga ino tātou ainga, tātou te itua alua, tātou whanau, tātou ainga, tātou uso, tātou tū whawhine, tūangan. O tātou ainga alo ia i tātou, tātou ngā lue ma tā penga iai, a o whakatari tari i le fio whaalua mai o tātou ri o Yesu ke riso le laro langini. O le tatalo, o se mea pitu e sini tā ua. Whātai ma e fia le, so se mea. E se mea ua whanoa noa. Ia e tatalo le atua ia a maangalo o ia a mairo fia. A whai o e se mea e le fia i tono tata upa. Ia tatalo te marelang. Ia maua lo uloto fia, ma lo uloto wha maangalo. Wha maua lalo lo. Ia o tialu le kalesi, au le lotu. O tatalo te mawharelang. O le kalesia tasi Yesu Keriso la po yaso e ngatai le lalo lang. O le kalesia mo ni le so masa salo.
Re ka le sio fai no lava ya Yesu Keriso. Re ka le sia Yesu Keriso la pia se ngatai. Tala e losa o te whawhitai na o te talo le tua. Le ia whai lo mene e ta o whaama ngalo o whaama ina o ngasala. Ona o lo te tonu malo whaatua tua le li o Yesu Keriso. Ele o isi lava po sisi lava. E lava sisi tātou te tonu tātou whaatua tua iai. Ena te whaama ngalo tātou mo whaama ina tātou. Ia tātou vai ngā whaatangata. Te rongo lava lea lau. Nā lea la te lea tangata i o te whengo o mea mangongi. Ki hoka kua manu nuu mea ia. Ia ngare maua wele tātou lea nganga. I le la akau o aku o kua pia la akau uma kua i wharitino a leka whalea nganga vai. I war sa wali lia fiafi. O le tātou tari tongu e whātua tua mea tātou loto. Ui te whakanga au ki whaise mea pepelo. O e tono lau ngā luenga. Talo. Ai tiri i whainga ruenga i te talo whamanuia o nei aso kui pui ngā ruenga. Ia, ai whai lau ngā ruenga lau wā oka. Ko la lawa ni tau mea tatu te iei. Mumona tatu talo lau ngā ruenga lea lo whai. Te iei sa mua te talo kukuila, i usila. O sau i usila o te talo i kukuila, sa mua. Whamanuia i la tau ai. A muria i au whanau, ma la te tō roma la tau ai. Tala lia fiafi, whamalia tātou te tai, malo tātou sauninga, malo sunga nei kopo, stele ma tātou lia fiafi, ia, o la o moni mau, o la utala lei moni lawa ni e ta maare lang, e lei so masa salo, la utua lia fiafi, o la usavali, o le talo, whātua tua le di Yesu Keriso, whama mai nei tātou i vainga. Tui ngate ni, sa vali ni hafi no lo to mo la Yesu Keriso. Amen.